Hi manin ah, Topa hoih hi, tu le a tawntungin khatvei ci khawm ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, tu le a tawntung. A hoih Topa khut beng a tu muak khawm ziahziah ni. Topa hoih hi Kawlgam a dingin. Amen. Tua bel thumvei ci ngiat ni maw. Thumvei bang hang hiam cih leh, thumvei ci ding. Thumvei hi sese. Kawlgam a Topa hoih, Kawlgam a khat, nih, thum. Topa hoih hi Kawlgam a dingin. Topa hoih hi Kawlgam a dingin. Topa hoih hi Kawlgam a dingin. Khut beng a Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Topa hoih hi Zomite a dingin. Bang hang hiam cih leh, Zomite om lohna om lo hi ci liang e leitungah. A paite gen maw. Mun khempeuh ki-om in ah, a hang i omna tekah Pasian kiphat. Biakinn ah i hih theih zah biakinn ah pai kankante, la sasate, Khup Topa in ah a lai atna sungah ka simkhak. Zomite pen la sasa minam hi ci. A nek ding om ta kei la sasate. Biakinn ah Pasian phat la sa diangdiangte hi manin Zomite tungah Pasian hoih hi. Amen. Topa hoih Zomite tungah thumvei, khat, nih, thum. Topa hoih hi Zomite tungah. Topa hoih hi Zomite tungah. Topa hoih hi Zomite tungah. Hoih Topa khut beng a Topa pahtawi khawm ziahziah ni. I pawlpi tungah zong Pasian hoih. Pasian in hong sik ngiat. Na khempeuh ahi mialmial Pasian hong tonpihna mate nuam zawzen. Tau mialmial, lap mialmial cih dan vive na. Pasian in tonpih hi kei leh mihing tawh i nawk zawh loh ding thu tampi, na tampi, sum le pai haksatna tampi tak kiphukha hi. Ahi hangin ah Pasian in i pawlpi hong tonpih in hong nusia lo ahih manin Topa hoih hi i pawlpi a dingin. Thumvei, khat, nih, thum. I Topa hoih hi i pawlpi a dingin. I Topa hoih hi i pawlpi a dingin. I Topa hoih hi i pawlpi a dingin. Hoih Topa khut beng a Topa pahtawi khawm ziahziah ni leh. Pai leh tuni a i theihsa mah bangin ah poster tungah ahi zongin ah, ei pawlpi Facebook te ahi zongin ah i muhsa mah bangin ah tuni pen special mate guest. Ken a masa pen Sia Khai Piang bek hong pai ding ka sak hi na. Hong lut toh taktak uh ciangah hong tan daldal kei hi na. Kua teng hi peuhmah ding hiam maw, kei zak ngei bel F4 mate, Korea te hi na. Mi nga phai ciang F5 hi ding hi maw. F5 te bangah mate, smart takah Pasian a dingah Khazih galkap mi nga gospel nei ngiat i hih manin ah, a tuate a meiset dingin ah, hi tak panin ah a min kong lo ding a, hong din to uh tak ciangin ah khut beng a tawh i muak ziahziah. Khatna tu tung sermon mate Pasian kammal thangah lah tak le Pasian a dingin ah, limci takin ah Khazih gal a ngah hi, eite tawh hong kihel thei, Reverend Joshua Khai Piang. Khut beng a tawh pahtawi khawm ni. Nunglam dingsak o, nunglam ensak o. Tua ciang Sia Khai No hong dingsak o, na tek hong dingsak lai o. Sia Khai No, tua ciang na Sia Mangpi, tua ciang Sia Enpi, tua ciang na Sia Sang Sang. Amau teng na khut beng a khatvei pua khawm lai ziahziah ni maw. Ha, den ciangin zong Pasian kammal tu laitakah kammal bang ei ta. Lot lot lat lat takin mate. Sia Khai. Lot lot lat lat takin ah Pasian i gen thute ahi zongin ah, Pasian hopih thute ahi zong eite a dingin a thakin ah i lungsim kha hong giat in ah tuni in ah Pasian kammal ngai ding hi hang cih a kigen nuam hi hang. Den ciangin oh, hi takah siate tung panin zong teci panna tuamtuamte ahi zongin ah hun la to ding hang a, tuni pen suakta takin ah, Pasian mai-ah zuankhawm in ah i lungsim kha i pumpi suakta takin ah, kihong ding hi hang cih kigen nuam. Tuni in ah a dangdangte i pai ma in ah, tuni in Pasian kammal eite a dingin ah, lasat daw, nawkabat daw mate a thak ei a dingin ah kha an thak hong vak ding i siapa le a zang ding Kha Siangtho khut beng a tawh muak ziahziah siapa sam hi. Amen, amen, amen. Halleluiah. Halleluiah. A vanglian Pasian in ama hoihnate zong musak ta hen. I khutte lamto ni la, halleluiah sagih vei ci photphot dih ni ei. I kizo hiam? Mangmuhna sungah halleluiah cih pen vantungah worship nasa penpen a Pasian a kiphatna kizang ei ve maw? Ei pawl vangam ut ih tak ciangah leitung pana phatkhol ding. Amen. Khai le lam tawh ngeingai vo, khut langkhat bek ahi zong. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Ko tuni hih lai munah Jesu sisan vangliatna hanga hih lai mun hong tung thei maw? Jesu hang ngiat hi, nambat khatna koi. Nambat nihna Jesu sisan hangin ah Sia Sum tungtawn panin ah Topa in hih lai munah hun hong zangsak. Halleluiah. Topa in ah thu ka nget tak ciang hopih in ah Yangon a va pai in na mipihte kiangah ci, mun thum a pai ding hong sawl. Mun khat pen ICC pawlpi ei tam maw? Tua. Mun nihna pen hih tagah a kikem maw? Nuntakna hamsa khamtung lam panah a pai, tua a kikepna mun a va pai. Mun thumna hiah zing ciang Kawlpi a ciah kik ding. Tua hi in ah Pasian nasep i cih pen kei bang ka nuntakna koici mu a, koici tel ka hiam cih leh Pasian i hong sawlna mun a pai ding. Pasian i hong gensak gen ding ah hong sepsak sem ding. Tuate pen Pasian in ah ka nasem hi ci. Tua hi tak ciangah hih pawlpi ah Topa in ah kei hong koih hi cih na kitel a leh lungkim takah om ding. Tua pen thupi mahmah hi. Koi mun koi mun vision na nei a, ngimna na nei zongin ah Topa koihna munah Jonah tung veve hi guai. Tua hi cianga Topa in hih lai munah kei hong koih hi ci na tel a leh mundang vision na neih tate pen Jesu min tawh sattat ding. Pasian nasem dinga Topa sapna ngah a a kipia i hih leh maw, Topa in kei hih pawlpi ah hong koih hi ci i kitel a leh mundang i neihnate sattat ding, hawl ding. Leitungah a thupi penpen bang hiam cih leh, nam tampi tak om, tua lakah a thupi penpen bang hiam cih leh Jesu i neihna hanga Pasian a nasem dinga hong deih in a hong sam. I neih Jesu hanga Topa in a mun khat hong koih. I neih Jesu hanga Pasian in hong zang. Leitungah a thupi penpen nambat khat tua hi tua. Bang hang hiam cih leh leitung mi khempeuh i hun tun tak cianga leitung ngeina dana leivui kisuak ding ci ni. Ko Kawlpi lama ten a tel nop mahmah dinga pi thum pi li ci zia. Pi thum pi li a kisuak ding ahi ve maw? I hun tung tak cianga ut to lo to kisai lo mi khempeuh i tuah ding hi ei tua pen. A kibang hi ei tua pen. Piangthak piangthak lo kibang. Mihau mihau lo kibang. Mipil a pil nai lo kibang. A veka kibang hi mawk ei tua hong thu pen. Tua cianga i nuntak sung a thupi penpen Jesu i neih ding nambat khatna. I neih Jesu hanga Topa a nasem ding hong sapa i kipiak ngam ding thupi ahi ve. Kei 2010 a piangthak, piangthak lopi ding khat a piangthak kai ve. Siang gen mahmah leh. Kei RC pan maw. Ka lawmte pen UPC pan, Tuiphum pan. Kei RC pan. Tun zong RC pawlpi mah om, kikhawm. Gamdang a bel AG pawlpi a om. Pawlpi nih kalkak. Hih tengah pen ka innkuanpihte a tamzaw RC ahih tak cianga RC a om maw. Pawl hanga buaina om ding deih lo ka hih tak cianga Jesu i neih ding a thupi penpen ahi ve. Bang pawlpi a, bang pawlpi a i om zong maw. Pawl dangte bel ko RC te bel bang dana ngaihsun hong mu na i uam thei lo. A helkhuk tung dinga a kitansi vive dan khat hong mu phial nai ve. A ko RC te ka pawl dangte bel a tua dan hong mu leuleu. A yang Jesu in ah helkhuk na tun nading thu om nawn lo hi hong ci ahi ve. Halleluiah. Tua hi ei guai. Singlamteh tungah Jesu a sih laitaka RC ta pa lo na ci aw le bel tua na muhna hong man ahi ve. RC te a zong pa hi mawk ahi ve. Halleluiah. Pawl danga gospel ka pai tak cianga ko RC te gospel hong kipan ka hi ua li lepcia nai ta hi ka ci. RC piangthak ding pen Pasian vangliatna na neih kei kipan vet kio. Zo ngiat lo ding nang leh nungtolh ding. Pasian bekin khel zo hi. Pawl dangte pen bang hang kikhel thei? Neu a kipan Jesu thu kisinsak. Pasian itna kisinsak. Pasian thu laigil kihilh. Tua cianga tampi tak khaici om khin ta hi ve. Ai-a RC sungah tua dan pen hi napi in ah zaza hi lo ahih tak ciangah hamsa mahmah pianthak ding uh. Pasian bekin khel thei hi tua. A dang a kikhelte zong Pasian khel mah. Ahi hanga RC pana a piangthak ding pen Pasian ngiat a kipat kei le lo nguah ngah lo hi zia. Kei ka pianthak ma inah min Pasian thu hong genpih e. Pasian om mah kici vaw tua hi ziau lo. Dawng leng zo mahmah ka hi ve, ka kithuahpihte pen pawl dang vive cianga amau hong zo ngiat lo. Ko pen a bulpi hi pah phot hi cianga ko vantung kongkhak tawhtang kem hi ziau lo. A ko kiang pan na guk uh hiam hi ta hi maw? Man ahi ve. Mihing lam pana maw, mihing lam pana man. Ahi hanga vantung kongkhak tawhtang pen Jesu in Peter kiangah na apin na pia. Tua vantung kongkhak tawhtang i cih pen bang hiam cih leh, kei bang Jesu ka neih ma a, ka pianthak ma kei telna tawhtang khat pen a kinei ve maw cih khat pen ngaihsun kai ve. A kimu thei tawhtang maw? Ahi hanga Jesu piak pen a kimu thei lo tawhtang ahi ve, Peter tungah piak pen. Pentecost ni-a pen Pasian in kua zang masa pen hiam cih leh sawltakte lakah Peter zang masa e. Zang masa pen bang tawh zang? Kha Siangtho le Kha Siangtho vangliatna tawh zang mawk ahi ve. Tua hi ei vantung kongkhak tawhtang khuai. Halleluiah. Peter in a Jesu a umte tungah a khut ngai thu a ngetsak tak cianga Kha Siangtho ngah mawk ahi ve maw? Tua hi ei vantung kongkhak tawhtang. Halleluiah. Jesu i upna hanga Kha Siangtho ngah. Tua Kha Siangtho i neihna hanga ei vangam a lut kha ding. Halleluiah. Tua cianga vantung kongkhak tawhtang ci pen Kha Siangtho i hong zatna hi ei a gen nopna. A kimu thei tawhtang pawl hi lo. No a dangte zong bang dana na lau hiam thei lo. Tel mahmah ding kisam hi ei nuntakna sungah. I Jerusalem pen en i ngaihsutna ah i innkuan a ngaihsun mate. Ei Jesu a umte inah Jesu nungzui, Pasian nasemte inah i Jerusalem pen i innkuan sung hi, i innkuan sung cianga en la e. Pasian khatvei bang hopih hiam cih leh, Cin Khai Piang aw, Jerusalem pen na innkuan sung ciang bek hi lo hi ci. Na minam bup hi hong ci mawk ahi ve. Sawltakte inah a inntek uh a ngak maw, Jerusalem khuapi a ngak hong ci zia. Kha Siangtho maw? Tua ciah i Jerusalem i cih pen i minam sung hi ei guai, i innkuan sung hi lo, i minam sung. Tua i minam sungah i innkuan sung paak khin ta. Halleluiah. Ei i innkuan sung bek a ding a lai hi tak ciangah vaisah lua hi ve. Koi a vaisah hiam cih leh, ka Jerusalem zo nai lo a pualam paikhia kei ning ci pah phot hi cianga. Pasian in Jerusalem cih pen Israel mi khempeuh a genna ahi ve. Pentecost ni-a Jerusalem ah a ngakte inah Kha Siangtho hong ngah. Jesu a upna tawh Jesu kamciam ngak ahih ciang Kha Siangtho hong ngah. Tua Kha Siangtho in hong kalsuanpih ahi ve sawltak 11te. Hong kalsuanpih tak ciangah minam 10 val inah Israel pau pen amau pau teka za hi mawk hi. Pasian vangliatna maw a khauh ta. Jesu thu a gen tak ciang a zate a lungtang uh vut ci ta ngial hi. Ei pawl thu hong kigen le a lususu khawng om. Ken bel a lusu a tampi a dah le a thugente zong kisam hi ding hi a ci ka hi ve maw? Pasian thugen i cih pen maw, ei hoihna ei dikna a gen ding hi lo. Singlamteh tungah Jesu in bangteng ei a ding hong zawhsak. Jesu ei a dinga bangzah ta hoih, bangzah ta manpha. Tua hi ei gen ding. Halleluiah. Ka pu ka pa lai-a cihcih khong gen ding hi lo, Jesu tawh kizop kei leh. Kei bang Pasian in teci panga hong sawl tak cianga Pasian hoihna mi in a muh nadingte bek teci hong pangsak ahi ve. Ei mite pen teci pandan zong update kul maw? Bang hang hiam cih leh, ko bang Kawlpi ah kal khat a ni 6 sung thunget nei. Tua pawl tuamtuam, minam tuamtuam hong pai. Nipi ni pen a biakinn tawh kikhawm a paisak. Tua lai munah teci ka pangsak uh tak cianga nidanga thu khawng teci hong pang ahi ve. Ken bel ana vet lo. Na teci pan ding pen tuni-a na thungetna pana Topa hopihna, Topa lawnna na ngah, tua hi ei na pan ding ka cih. Nidanga thu pang ding hi leh pen nak tam lua, i hun bei ding, ni tum ding hi ka cih. Tua ciah i nuntakna sungah teci pandan zong pen kan ding, theih ding, tel ding thupi mahmah hi. Tuni Nipi ni teci pang ding na hi a leh worship sunginah Pasian phat sungah nang Topa lawnna bang ngah, tua hi ei i gen ding. Ki-ap sunginah Topa nang koi dana hong lawng, tua hi ei i gen ding guai. A beisa thu pen i gen nop a leh ka meltheihte khat in kan go. Aman tua a Pasian nasepna lai a ngah teng pen simsimsak ahih tak cianga, hih teng sim nawn dah ni a ci a leh, ken hih teng sim nuam ngiat a gan a go a no teng hong sam ci. Tua i mawk ahi ve maw, i nuntakna sungah. Tua hi cianga i pilvang ding, thu tampi tak i lungngaih ding, i ngaihsut ding thupi mahmah hi. Lungdamna thu, Jesu in i mawhna a beisakna thu i up tak ciangin en bang ngah ding? Tua thu kikum nuam hi a ngei tuni. Jesu na up tak ciangin nang bang ngah ding? Up bek hi lo ai maw, i ngah ding om ai maw, upna hangah i ngah ding om. Ken tua ngah kai ve. Tua hang ka nuntakna kikhel hi. Kei le kei zong kikhel zo nawn lo, kuaman zong khel zo nawn lo, ka pa zong khel zo nawn lo, lepmiau hi ta. Ahi hangah Jesu san vangliatna in kei hong khel hi. Halleluiah. Piang thei lo cih bang om lo, i utna kal le i nuntakna sungah hi thei lo cih bang om lo hi. En pen kei piangthak thei kei ve hang aw i cih pen a kisam om hi. Kei kikhel thei kei veng aw, a yang a um mate. A kisam om e, bang hi a tua hamsa lo, khentatna hi zia. Khentatna hi maw? Hih Yangon a om Sia Cin Khan Mung mate, a min piang lo gamgam ning la, Sia Mung. US a hong pai ei ve. 2010 a. Mangmuhna sungah Pasian hehna haisak i hong gen. Kei pen ka biakinn uh ah a kikhawm hi na. Ko i biakinn, ko i kikhopna amah hong pai ei ve. A nung penpen ah a ding, gym bawmbi kek khat tawh, puan kek khat tawh, kunza kunpang, koih phitphet plastic tawh pai in ah, hai kawm se kawm, a nung penpen a ding khiukheu kai ve. Pasian hehna hai sagih Mangmuhna sungah hong gen hi, bangci hong gen hiam cih leh, hih Pasian hehna hai sagih pen leitung kibuak dingin hong kibuak hun ding kithei lo ci. Tua hong kibuak tak ciangah Pasian a nei lote in thuak ding, si la si thei lo ding ci. Tua kammal ka zak lian pen lau. Kei le kei ka ki-et tak ciang ka pumpi pen vom. Lawmte cih dan hawm khiukheu pai khiukheu cih dan khat. Lau lua hi ta. Tua hi tak ciangah siapa in ah ki-ap dingah mi sam. A mai-ah ki-ap mi li om. Kei pen a nung penpen a ding hi in ah, misi in ah ka om hithiat pen ka nung panin a khut khat in ah hong sawl. Aw khat hong ging, tua aw pen van ging tawh kibang, tuipi kilok tawh kibang. Leitung a pian zawh ka theih cilna tua dan. A mai-ah pai inla ki-ap in hong ci mawk hi. Tua aw in ah maw, ka nung pan hong sawl. Ka nung ka et ciang kuamah om nawn lo, kei bek. Aw hong ging, tua aw pen lum ziahziah. Tua tak kikhawm khempeuh za dingah kilawm in kei bek in za. Pasian na khempeuh sem thei hi. A mai-ah pai inla ki-ap in hong ci. Kei zong hak in ah, hih a mai-ah pai a ka ki-ap ding pen ci, zumhuai sa lua. Ko dok cin ah, ko i bata tua dan ko zang ngei lo. Pai lo ding, hi ziau le, pai lo, hi pah. Khentatna thupi dan maw. Up bek hi lo, i upna dan a khentat ding, tua pen kisam ei ve. Ei pen up ciang bek tawh khawl hi, i upna dan a khentat lo hi tak ciang a Topa na sem thei lo. Tua ciang um in ah ei kikhel thei lo, piang le thei lo, kilamdanna om thei lo i nuntakna sungah. A nih veina hong sawn leuleu. A mai-ah pai in hong ci leuleu, ki-ap ding hong sawl. Kizo tuan lo. Tua khit tak ciangah siapa in bang gen hiam cih leh, a ki-ap ding om lai uh teh hong pai un ci mawk ei. Oi, siapa pen Pasian zat dan ei ve maw ci pen um. Amah pen pulpit mai-ah om, kei nungah om, kei hong kisawn in hong kisawl lam aman a theih nang thu om lo. Lamdang sa ding pan a, ka kizawh lohna 100 pan a 50 hong bei in 50 cian lai. Misi leuleu. Kizo tuan lo, mai pai ding. Ko a ding pen bang tawh kibang hiam cih leh, sih le sih cih tawh kibang ei ve, mai ki-ap ding pen maw. A ko a ding tua. No bel na ki-ap a pua, ko a ding tua. Pai vet lo. Mi pawlpi ah i kikhop ding nangawn a kizum hi ve. Pianthak ma maw. A baih lo dah. A mai a ki-ap ding pen gulpi sangah kilau zaw hi na, siang gen mahmah le. Lau ci ta kilau, tua dan kithei ngei lo, kizang ngei lo i tak ciang a, a thum veina ka nung pan a khut khat in hong sawn. Tua khut pen lamdang ka sak, mei tawh kibang, a iang a khut. Tua khut in hong lawn tak ciang ka ci ka sa pen nuam in hong zen. Ka gim ka tawlnate bei hanan lamdang mahmah. Lamdang ka sak tua. A mai-ah pai inla ki-ap in ci, aw pen hong ngeih zaw deuh ta ve thum veina ciang. Kei zong lau pian, ngeih pian ta i ciang a, pai ding, sih le sih, piang bangbang phamawh lo hi ta. Tua bang kikhentat giap ei ve. Jesu a um cih zong hi lo, gupna thu zong a za cih zong hi lo. Kisawl hi photphot ei ciang a, thum veina ciang sih le sih a piang bangbang phamawh lo, khentat. Kal khat suan, kal nih suan, tua ciang thei. Khua ka phawk tak ciang a pulpit mai-ah kei ding. Hih kikal bangci pai ci ken zong thei lo. Ka khut tegel vantung lam in a kilamto. Ka khitui bua ziahziah. Ka gilkial a le ka mawhna pen a leng a leng khia hi. Tam lua. Tua ka mawhna dan a thuak ding leng ka guh ka tang zong cian ken ci. Nak tam hi ve. Tua khit tak ciang a vantung pan a naupang tawh kibang, hih tan a sauna hih tan pha a kang hong kumsuk in ah ka gil tawh kituak mena chinsai lian pan a ka gil sungah thakhat thu a lut. Tua len le ka lungsim kilaih. Ka muhdan kilaih, ka utna kilaih. Tua khit tak ciang a den a a mai a ki-ap ding a hong sawl aw za leuleu. Hih dan a Pasian ta na suahna, Kha Siangtho na ngahna a hang ci gupna thu hong gen. A nungta Pasian khat bek om hi ci. Vantung panin ah amah leitung a mihing hong paisuk hi ci. Aman na mawhna khempeuh pua in a singlamteh tung sihpih hi ci. Jesu min khat veivei ka zak pen ka muh cil ni hi pah Jesu tua ni. Ka veilam kei dan le Jesu singlamteh tung a sisa aw. Jesu pumpi sungah na mawhna om, Jesu si ci leng na mawhna hing lai ding a om ci zia. Tung pan a gupkhiatna tel lian. Ka ci thak a thu a zang hi hau hi lel lamdang lua. Kha Siangtho in ah i nuntakna na sem le maw, i zakzak thute hong telsak hi. I up zawh lote up zo ding hong bawl hi. I san zawh lote a sang zo ding hong bawl hi Pasian in. Lamdang mahmah hi. Kha Siangtho nasep pen Jesu tawh hong kimusak ding. Jesu in nang a ding bangteng sem, na up theih nang, na san theih nang a na nuntakna na hong sem ding. Jesu liamma hang a na nuntakna Kha Siangtho damna hong pia ding. Jesu gualzawhnate tua Kha Siangtho in hong pia ding. Tua pan a nang Jesu letkhan thei ding, Jesu mun pia thei ding, Jesu tawh pum kha suak thei ding. Kha Siangtho a pha kei leh mi piangthak thei lo. Lai Siangtho i theih man, i sim man, Lai Siangtho sang i man, pilna, hauhna i neih man a Pasian in hong zang hi lo. Jesu i neih man a Pasian in hong zang. I neih Jesu hang bek a zat theih ding a hong mu Pasian hi guai. Ei hang a hong zang vet lo ei maw Pasian in. Ei hang a hong zang hi leh ei le ei vangam lut thei ding ve hang gupna kisam lo. Jesu hang bek tawh vangam tung ning i cih leh Jesu hang bek tawh Pasian in hong zang thei bek hi cih pen tichia pauh man mahmah hi ve. Halleluiah. Sawltakte Jesu tawh kum 3 val kithuah. Jesu vantung a pai khit tak ciang a lau in kibu. Jesu i gen thu, Jesu a upna uh tawh khentatna tawh na ngak, thu ngenin na ngak. Jesu a um khempeuh in a ngak hi lo. Jesu a um taktak pawlkhat bekin ngak, a um khempeuh in a ngak hi lo. Hong ngakngak tak ciangin a Pentecost ni hong tun ni lian tak ciang a Jesu a umte tungah Pasian in a piak ding a kamciam hong ngah takpi hi. Sihna pan a Jesu a tho a maw, mihing pumpi tawh tho lo amah. Kha Siangtho pumpi tawh tho. Aman mihing pumpi nei nawn lo. Roma a lian 8 a neu 11na en le uh cin. Roma a lian 8 a neu 11na maw. Jesu sihna pan a a thawh a, Kha Siangtho pumpi tawh tho, mihing pumpi tawh tho nawn lo. Tua leh na up Jesu i pianzia pen Kha Siangtho pumpi hi ei guai. Tua ciangah Jesu um lecin pen Jesu nei ding, Jesu nei ding le Kha Siangtho na neih loh pen phamawh hi mawk ahi ve. Lungdamna thu i up a le Kha Siangtho i san loh phamawh hi mawk ahi ve. Galatia lian 3 a neu 2na sungah lungdamna thu i upna hanga Pasian in Kha Siangtho hong pia hi ci. Thukham i zuihna hanga hong pia hi lo. Lungdamna thu i upna hanga Pasian in Kha Siangtho hong pia hi ci. Jesu i nasep pen nam nih hi a bulpi. Adam pana i luahsuk mawhna aman ei pumpi pan lakhia ngiat ding, aman pua ding. Singlamteh tung aman sihpih ngiat ding. Nambat khat tua. Nambat nihna ah tua a umte, a up Jesu a lungsim sung mun a piate nuntakna Pasian in Kha Siangtho pia ding ci mawk ahi ve Jesu hanga. Jesu nasep pen a bulpi hi tegel hi guai. Lungdamna thu um a Kha Siangtho na san zawh kei leh na tel nai lo om cihna hi in ah Lai Siangtho a ciah kik in hampha ding hi teh. Lai Siangtho in Pasian pen kha ahi hi ci hi maw? Pasian pen kha ahi hi ci. Lungdamna Johan a lian 4 a neu 24na sungah Pasian pen kha ahi hi ci. Pasian Tapa Jesu kua hi ding hiam tua leh? Pasian pen kha ahih leh Pasian Tapa Jesu kua hi ding? Kha mah hi ve maw? Tua leh vantung pana Jesu hong kumsuk a mihing pumpi tawh mang kum lo. Kha Siangtho tawh hong kum. Kua sungah lut hiam cih leh Mary naubu sungah lut. Aana takah lut hi lo. Pasian nasem, thupha puak vantungmi Gabriel hong pai Pasian sawlna tawh Mary kiangah. A lianpen Pasian Tapa nangma tungah mun hong la ding, na deih hiam? Mun na pia ding hiam? Na kiphal hiam? Na thukim hiam ci dong sitset ahi ve limtaka. Tihciah taka dong ahi ve. Na gen bangin hong piang ta hen a cih tak ciangah Kha Siangtho hong kumsuk in ah Mary naubu sungah hong lut. Tua Kha Siangtho pen mihing a hong piang Pasian Tapa kici. Bang hanga mihing a hong piang hiam cih leh mihing mawhna a pua ding pen mihing mah kisam, nambat khatna ah. Nambat nihna tua mihing pen mawhna nei lo hi ngiat ding. Tua pen Pasian Tapa Jesu bek om vantung leitungah. Tua ciangah mihing pumpi tawh Mary sung panah hong piangkhia. I mawhna hong puaksak in ah mihing pumpi a neihna tawh i mawhna beisak a tawma gen le. Hong thawhkik tak ciangah vantung panah hong kum. Amah i original ngiat tawh hong thokik hi, sihna pan hong thawhkik tak ciangah. Thawhkikna vangliatna i cih pen Kha Siangtho hi ei guai. Halleluiah. Thawhkikna vangliatna i cih pen Kha Siangtho hi ei. Satan i lau pen, Satan i guallelh pen bang hiam cih leh Jesu thawhkikna hi ei. Satan la, ei a lau mahmah. Satan i guallelhna pen Jesu thawhkikna. Tua leh Jesu a thawhkik a bang tawh tho, Kha Siangtho tawh tho mawk ahi ve. Jesu na omna hangah Kha Siangtho nei lecin Satan in hong lau bek ding, tua hong lau tek lo ding. Ko ka pianthak cil mi thum khawng khauh mahmah kai ve aw, am siusiu. Kimuang tek. Koi in a dawi om zong ding, san ding hi ta. A zong hi mawk kai ve vua. Dawi lawm neite in ah, dawi lutte in ah hong lau phat kei le kingaihsut huai mahmah. Sawltak Paul pen a lungsim sungah kua mi hiam cih pen dawite in thei mawk ahi ve. Dawite in teci pang. A lianpen Pasian nasemte hi, note suahtak nadingin a thu hong gen ding pai hi, hi mawk ahi ve. Ei Paul misi khat om le lau. Khamuanna khauh paisak mahmah. Misi pen maw, a sih khit ciangah lei tawh kham lo. Tua beh i tel mahmah ding kisam. I sih khit lianah le Jesu a neite Lai Siangtho sungah a gen danah Pasian kiangah pai. Jesu a nei nai lote Pasian vaihawm danah pai ci ni a tom a. Leitungah mawk vakvak ci khawm lo. Misite a khau maw? Mosi a sih a, a kha pen koi a pai hia? Pasian kiang pai ve maw? A luang pen vantungmi Michael tawh Satan hong kituh ahi ve. Tua le a luang pen bang hanga Pasian in Satan pia lo? Tuhun pau leng Mosi pen piangthak Jesu nei mawk ahih ciangah a luang nangawn zot zat khuan pia lo. Jesu nei khat hong si dingin ah hong khemkhem cih bang hi thei lo ahi ve maw? Na ci hong khemkhem a le amah koi a tung hiam cih pen kician mahmah ahi ve maw? Misi khawng ciang i sermon pen man ding. A vangam tung lo khat Pasian kiangah tung hi i cih khawng pen a innkuanpihte khamuang tuam e. Amau zong piangthak kisa mang ta. I lawmnu i lawmpa a nuntak i theih mahmah hi ve, amah vangam tung leh ei zong tung ngel ni ahi mawk ahi. Topa'n hun san la hi man hi ziau. A la Pasian in a koih nopna mun a koih dei tawh kisai nawn lo. En a Pasian hanga ci mawk hi ca vangam tung a gen mawk hi. I lawm teng khamuang mang ta. Lungdamna thugen dia i va pai ciang ko kician ta hong hi lel. Zakna thupi mahmah hi ei guai. Zakna maw? Zakna pana upna piang ahi ve. Tua cianga Pasian thu i ngaih tak cianga Lai Siangtho tawh a kituakte bek ngai ding nuntakna sungah. Tua pen thupi mahmah. Lai Siangtho tawh kituak lote ngai lo ding. Thuciam Thak tak ciangin ah thusuak cih kammal na mu na. Kei bang ka zonzon a na mu lo. Bang zongzong ka hiam cih leh ka inn ah thusuak nei hong pai zelzel ahih cianga. Thusuak nei hong pai tak cianga Lai Siangtho hong pua lo ahi ve. Na neih Kha Siangtho tawh Lai Siangtho kihua maw ka ci ve. Lai Siangtho hong pua uh tua ciang pai hong let khan ning ei. Bang hang? Nang Pasian in hong sawl a pai ngam in bang hang nang Lai Siangtho pua ngam lo? US a Tulsa ah a pianthak zawh kum 20 val kum 30 kimkim nupi hon khat thu na ngen tua lai mun a khatvei Topa'n hong kihelsak. Topa'n hong sawl ciang zong bai het lo hi ei. I nuai vang la kilut nop hun tam mahmah. Kihak ngap lo hun hong tam peuhmah hi ve. Ei tunglam pan hong kisawl hi mawk ahih ciang gen lo a phamawh hi ta. Hih na thungetpihte kiangah hih thu gen in. Na neih Kha Siangtho le Lai Siangtho kihuai hiam ci gen in ci mawk. Tua thu gen peuhmah le hong bang cih ding cih pen bang a lungsim vision a thawt ziahziah hi ta hi ve. Tunglam pan vision hi lo, ei vision. Ngaihsutna tuamtuam a thawt ziahziah. Gen ngam lo a ko mah le ken nang a ding a bangteng thuak tuan limta ngaihsun in bang hang gen ngam lo ding niam hi lel tak hong ci mawk ahi. Na mawhna ka puak a kipan kei thuak teng ngaihsun in. Na hih a gen ding bek ken hong huh ding panpih ding hi lai, nang bang lau na hiam? Nong zumpihna, nong daipih ngamna koi hiam hong ci mawk ahi. Nong sihpih ngamna koi hiam hong ci mawk ahi Jesu. Hi mawk mah ve ci, en sihpih ngam cih ciang a thak a thong kithat pah leuh ding hong sa mawk ve. Na hi lo. Hong sawl bangbang mite Pasian tawh kinai nading ahihna kal ah gen ding. Tua hi mawk ahi Jesu i sihpih ngamna, i daipih ngamna. Halleluiah. Pasian a pen thukhenna mawhsakna pang ngiat lo. Na kisap Pasian hong hilh ding, Pasian tawh kinai ding, na zuih lampi nang maan na sak a le Pasian maan a sak kei le a maan lampi hong hilh ding. Tua hi ei guai. Ei mite pen khuaizu bek ne nuam, tangkha tui ne nuam lo. Lem ngiat lo. Piang se o taw. Ei nuntakna sungah bang kisam? Khuaizu nek hun om ding, tangkha tui nek hun om ding. Tua i nak a le i tha hat ei ve maw? Topa in hong hopih in ah, nang RC panin ah ka nasem ding kong sap a khiatna na thei nuam hiam ci. Thei nuam mah ing ka ci a leh, mi gen ngam loh, mi sep ngam loh tua teng a sem ding ci mawk. Tua ding a kong sap hi hong ci zia. Mi lau kei in hong ci zia. Leitung kei khut a om hi ci. Kumpite kei khut a om hi. Tua na laute kei a ding hamsa lo hi hong ci zia. Kei bek hong en in ci. Peter in ah kei bek hong et lai sia tui tungah pai thei hi hong ci zia. Na vei na tak ne ta leh puk ding hi teh ci. Khat veivei tak ciang i nuntakna sungah en Jesu na up mahmah, upna tawh kalsuansuan in ah i up Jesu en nawn lo e maw? Tua tak ciang bang piang? Kipuk e, kitum thei e. I puk tak ciang, i kiat tak ciang, i kahtoh ding pen hun tampi tak lak kul in, a puk lote hun lak kul lo in, a pukte in hun lak kul e ci ei kisum mawk hi e. Kha thanem pen ngah lua, Pasian hong sang kik mah. A iang kha thanem lote pen ban lo ding na hi ve, kha thanem ah na buai a leh. Pasian in mi deidan lo hi. Pasian in a mi zat ding teel tuam peuh ci mawkmawk. Hi lo vai maw? Lai Siangtho i tel loh man hi tua. Hi vet lo. Teel tuam hi leh tua a teel tuamte a dingin ah Jesu sisan hai khat kibuah hi ci ding hi Lai Siangtho hi. Leitung mi khempeuh a dingin ah Jesu sisan kibuah hi, kibang hi ci ngiat hi. Singlamteh mai-ah, Jesu sisan mai-ah i vek a kibang. Nambat khat vive hi a ngei guai. Halleluiah. Kibang mang i vek a. Jesu i neih tak ciangah, i neih Jesu hangah Pasian in talent hong pia. Tua hong piak talent-te amah tawh i kizop tak ciangah i zat dan ding hong hilh. Tua hong hilh danah i zat tohtoh tak ciangah Topan talent hong pia toto. Tua hang hi gige napi in en tua thu tel lo in a Pasian in amah teel tuam hi ci mawkmawk. Sawltak 12 Jesu in na teel. Sawltak 12 ten Jesu na nial leh a nuntakna sungah Jesu mun na pia kei leh Jesu in a teel hang kip tuan lo ding ahi maw? Jesu in teel in a amau zong Jesu a nuntakna mun na pia tak ciangah Jesu i teelna hong kip ahi ve. Ut lopipi a sawltakte Pasian a zatna Lai Siangtho mu kei nu ci. Jesu a upna tawh a utna dungzui a Pasian in a zang bek ahi ve. Abraham kum 75 phak a Pasian in samkhia ahi ve. Tun pau leng a piangthak. Aana tak a khut pan a kaihna Lai Siangtho na mu na om ngiat lo. Hong paikhia in, minam lian a kong bawl ding hi, thupha kong pia ding hi. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding hi, nang samsiate ka samsia ding hi. Hong pai in hi mawk ahi. Kician tak a man zai tak ciang a bang ci. Tua a zakna pan a upna ngah in a a zui ngam ahi ve. Topa hopihna pen kician tak a zak ding thupi mahmah. Tua le Pasian hopihna en bang hang a ngah? I neih Jesu hang a en Pasian hopihna ngah thei. Ei hang pha vet lo. Tua le bang hang a mangmuhna vision te ngah? I neih Jesu hang a a kingah. Tua le i mang pan Pasian bang hang a hopih? I neih Jesu hang a hong hopih. Tua le i lungsim pan bang hang a Pasian hong hopih thei? I neih Jesu hang a hong hopih. A aw, Pasian aw en bang hang a za? I neih Jesu hang a za. Pasian in a kammal tawh bang hang hong hopih? I neih Jesu hang hong hopih. Ei hang pha vet lo, kihel ngiat lo hi ei guai. Pasian hopihna na zak uh a kiphasak kei vo. Bang hang? Hehpihna bek tawh Topa'n hong hopihna hong zasak hi ei guai. Ei hang lo nguah pha lo, kihel ngiat lo ei a pe. Leitungah Jesu in Pasian na hong sep lai-a Pasian aw za maw za lo nambat khat na ngaihsun le uh cin. Amah Pasian tawh meeting thei maw thei lo Jesu? Pasian sawlna aman sem maw sem lo Jesu? Tua ngaihsun le uh cin. Tua leh Jesu nei lecin na neih Jesu tua dan hong paipih ding, hong paipih lo ding. Halleluiah. Tua hi ei guai. Jesu i neihna hanga Pasian aw kiza. Ei hang pha lo. Jesu i neihna hanga Pasian hong zang. Hehpihna hang bek hi ei guai. Itna hang bek hi ei. Ei mi Pasian nasemten hih thu pen tel cih tai tel kei leh Pasian nasem ta dah kiphasak. Lai Siangtho sungah Pasian nasem, Pasian mizatte kiniamkhiat kibang lo. Lai Siangtho Pasian i up a leh Lai Siangtho cihcih i up kul hi. Mi pawlkhat in Pasian up cihta up in Lai Siangtho cianga um lo mawk ahi ve. Thu lamdang mahmah tua. A ban pen na ngaihsun tek leu a kitel hi ziau maw? Tua hi. Jesu i up a leh Jesu kammal ei a dingah i lak tangtang ding kisam hi. Tua ki-apna a mai ka tun tak cianga Jesu i hong tatkhiatna khempeuh tel, thaksuak, kikhawma ka pai ma a, kei bel nidang ka zu duh laka Heineken duh deuh ka hi ve, lim deuh sa ka hih cianga vot le la lim deuhdeuh lai. Kei kua in pha khat a gai. Zikhe teta sungah koih, a mi ding bang bawlsa koih. Kikhopna pan ciah tak ciang vik ding hi le. A ianga Jesu nei-a ciahta ka hih cianga tuate pen kuamah sawl kul lo a nin bung a tung hi. Zu a dawndawn, kunza, khaini, laza a muam, tuibuk a muam. Thatang tawh hanciam vet kei vaw. Na up Jesu mun pia inla, na upna le mun na piakna tawh Pasian kiang ki-ap ziau aw. Khentat na ki-ap aw. Pasian i hong lawng tak cianga bang tawh hong lawng ding hiam cih leh singlamteh tunga Jesu in nang a dinga hong zawhsak gualzawhna tawh hong lawng ding. Na nuntakna hong kikhel in ci. Ei hang tawh khel kuamah om lo. Kei ka pianthakna tua hi lo maw? Khentat hi ziau, sih le sih cih tawh pai. Tun sihna mun tung nawn lo ding, nuntak tawntungna tung ding. Si ngam photphot leng nuntakna kingai ve. Dai ngam photphot leng kidai lo. Halleluiah. Zum ngam photphot leng hong zumsak lo. Kei bai a kong din hong muang lo bang om thei maw pawlkhat. 2011 a Pasian nasem na kipan, Pasian sapna thum vei khauh taka ngah. Sia Mung Tawngte kiangah pai, Sia Mung Tawng tawh ka kitheihcilna hi pah tua kum. Pulpit tung thum vei khawng sam inah tha ngah lua hi ding ahi ve, aman bel maw. Pasian i hong gensak teng pen aman tua ni a sermon ding a kiging teng na hi mawk ahi ve. Topa nong hopih, full pawlpi a pai inla teci va pang in, bang pang ding ka ci a leh nang a dinga kong sepsak na lianpite genkhia in, na pianthakna thu ci mawk ahi. Kei zong pai. Sia Mung Tawng la ken thei ngei lo, la mu ngei lo. RC pan kikhangkhia ciang pawl dang limlim kithei lo ve. Siang gen mahmah ve. Hiang lut inah siapa om hia ka ci a leh amah na hi tua. Ken upate sa e. Siapa om hiam ka ci leh kua sia ci, Sia Mung Tawng ka ci. Kei hi ing hong ci, aw hi. Bang vai om hiam ci, teci pang nuam ing ci. Na min bang hiam ci, ka min gen. Hun bangtan deih ci, nong piak zah hi pah ziau lo. Tua laitak pen Pasian thugen ding a kikuang hi ve. Hong sam mengmeng le ci a kiling hi ta hi ve. Nidang i pianthak mah pen hong hi hong dingsak peuhmah le bel vaisa mahmah le maw kici ei maw. Jesu neih tak cianga pen a kikuang hi mawk ahi ve. Halleluiah. Kei ka pianthak zawh tuni ciang Pasian hehpihna hang tawh thugen ding kiging ci khawng om se lo. Jesu in a gen ding nong hi lo ci. A hun tun tak cianga ci. Keimah hanga Pasian hong piak Kha Siangtho in no tungtawn pan thu gen ding ci lel ahi ve. Ei pen a Kha Siangtho nasep ding pen en sem i hih cianga mi khempeuh ihmu hi ta. A Kha Siangtho nasep ding ngak nawn lo, ei kipan hi ciang Kha Siangtho tu hi dian hong en ni lel ei gim. Tua ciang amah hong kipan. Tua ciang Kha Siangtho tawh Pasian na sem ding sawltakte dan a Jesu i upna tawh. Kha Siangtho om hi ci na up theih dang a, Pasian pen kha ahi hi. Pasian om hi ci na up a le Kha Siangtho om hi ci pen na up lo phamawh hi ve. I up Jesu pen sihna pan a tho a, Kha Siangtho pumpi tawh tho hi lai hi ve maw. Mihing pumpi tawh tho ci ngiat lo hi Lai Siangtho hi. Lungdamna thu i up tak ciang a, i up Jesu i pianzia pen i ngah loh phamawh. Tua le Kha Siangtho hopihna bang hang a en zui ding? Tua ngaihsun vo tun. Bang hang a en zui ding? Bang hang a kizui? Bang hang a zui ding? Bang hang a nang zui? Bang hang a ken zui? A hang i tel kei le kizui nuam lo hi. Kha Siangtho pen nang kua hang a ngah? Jesu hang a hi ve maw, Lai Siangtho genna. Tua Kha Siangtho hopihna pen kua hopihna ci Lai Siangtho sungah? Jesu hopihna. Jesu na up a le Kha Siangtho ci zui ding. Tua hi ziau lel. Halleluiah. Hamsa lo. Tua Kha Siangtho cih pen Jesu na upna tawh Lai Siangtho tawh zui lecin, tua Kha Siangtho in a Jesu gualzawhna tawh makaih ding hi ve maw. Ka kha tha bek tawh cih pen nang nuntakna hong kipan in ci hi. Halleluiah. Praise the Lord. Hong kipan ding. En pen i upna bek tawh paipai in a Kha Siangtho in bang gen cih khong don lo. Ei mite Pasian nasep ding lawp in Pasian tawh hun lak ding lawp lo. Cikmah hun hong kizang lo ding. Kizang lo ding. En bel sem thei mah, Pasian hong zang lo ding. Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, kei tawh nong kizop paisuak uh a le kei zong kizom paisuak ding. Kei tawh loin note in bangmah hih thei lo ding. I up Jesu pen en i ut bang a zang ding hi lo. I up Jesu in amah ut dan amah hong zang ding. Pasian min le Pasian gam a ding. David pen kumpi dinga Topan teel in Kha Siangtho in khauh takah uk. Tua hanga Goliath a zo ahi ve. Ama pilna ama tha tawh zo hi lo ahi maw. Pasian Kha Siangtho in khauh tak a uk tak ciang bang ci? Goliath do ngam ahi ve. A letnet ding zong Pasian in pia ahi ve, suangtang. Pasian a upna bek tawh amah kipan hi lo. A up Pasian Kha in khauh takah uk. Tua Kha Siangtho in Goliath do dinga hanthawn hi mawk ahi ve. Tua Kha Siangtho i cih pen Pasian a upna tawh a zuih tak ciang a letnet ding lampi a Topan pia lel ahi ve. Halleluiah. Jesu na upna hanga, na up Jesu na lungsimah mun pia aw. Tua dan nuntakna pen Pasian hong kamciam pen bang hiam cih leh Kha Siangtho hong pia ding ci ta ngial hi. Efesa a lian 1 a neu 13, 14na, lungdamna thu a man za in ah na up tak ciangin ah Pasian in hong kamciam Kha Siangtho na ngah ding hi ci. Jesu na up tak cianga na ngah ding Kha Siangtho pen kua Kha Siangtho hiam cih leh na up Jesu i Kha Siangtho hi. A dang kha hi lo. Galati a lian 4 a neu 6na en leu cin, hih i neih, i ngah ding Kha Siangtho pen i up Jesu i Kha Siangtho hi. Tua cianga Jesu i up tak cianga en Kha Siangtho ngah. Tua i ngah Kha Siangtho pen i up Jesu kha i tak cianga Jesu gualzawhnate pen tua Kha Siangtho in hong pia. Tua hanga ei pen i nuntakna bang ci, kikhel in kilamdang ahi ve. Tua cianga Rom a lian 8 a neu 9na sungah Pasian Kha Siangtho note sungah om nak leh nomau deihna bang gamta nawn lo ding, Pasian deihna bang na gamta ding uh hi. Jesu lungsim a nei lote Jesu tawh kipawl lo hi ci ta ngial hi. Jesu up bek ciang tawh hi lo ding. Jesu um lecin nang bang ngah ding? Tua na ngah Kha Siangtho nang koi dan hong bawl ding? Tua Kha Siangtho hopihna kua hopihna? Nang Jesu na upna tawh zui ding maw, zui lo ding? Halleluiah. Kei Lai Siangtho sang kah nai lo tuni ciang. Pasian thu zong ka sin nam nai lo. Ka neih Kha Siangtho cihcih Jesu ka upna, Pasian ka upna Lai Siangtho tawh zuizui lel ka hi. Lai Siangtho sang ka kah sawm a leh Topa in hong hopih. Kah dih leh hong thauhpan ding aw. Topa in bang gen hiam cih leh, mipilte zang dih leh ken nang zang lo ding. Kei pen Lai Siangtho sang kah lo dinga Topa in hong koih. Pawlkhat pen Lai Siangtho sang kah dinga Topa in koih. Pawlkhat pen a laihawl ciah a kah dinga koih. David pen koi lai munah Topa in sathau nilh a koih hiam cih a man tel ahi ve. Tua munah amah om tak ciang bang ci? Senpi hi. Mosi pen Pasian koi lai munah koih hiam cih a man tel hi. Egypt gamah Israel mite kiangah pai ding. Tua mun ahi ve Pasian koihna. Tua mun panah Israel mite paikhiatpih ding hi mawk ahi ve. Pasian koihna mun tua hi guai. Sawltakte zong Jesu in khen mang ahi ve. Mun khat tek a koih ahi ve. Ei bel i upna khauh lua a mun khempeuh ah upna tawh pai. Lai Siangtho sungate Pasian a koihna mun tekah Pasian na na sem. Nang Pasian in koi lai munah hong koih? Pasian nasem khat na hih leh, Jesu a nei khempeuh pen Pasian a nasem ding a sam lo. Jesu a nei lak panin pawlkhat sam. Pawlkhat pen a sap loh hangin ah thungetna a koih pawlkhat om. Thatang tawh a pang ding pawlkhat om. A tuamtuam ah mun khat tek a pangsak hamtang Pasian hi. Mawk koih ngiat lo. Pawlkhatte leuleu leitung na semsak hi, tua mun ah Pasian thupha piak citak a pia. Piangthak khempeuh Pasian in a nasem ding na sam lo. Piangthak lak panin ah pawlkhat na sam hi. Tua sapte zong amah utdutna upna tawh na pai in Pasian na nasem lo. Pasian sawlna munte na pai mawk ka hi ve. Bang hanga Pasian in ah Peter zanga khanlawhna piangsak hi amah nuntakna pana. Pasian sawlsawlna mun a pai mawk ahih cianga, aman zong a tunga minam suai e. Ka Israel minam bek ci ahih tak cianga minam dangte kiang kizang thei lo. A zin tunna ah gilkial lua in ah an a nek sawm a leh inntekten an min nai lo ahih tak ciang inn tungah kahto. Tun pau a that dawn ah, tua lai munah an min ngakna ci thu a nget a leh vision mu mawk ahi ve, mang kimusak. Vantung panin ah sikpek a kil li nei khat kikhesuk. Ganhing namkim tua lai munah Pasian in koih. Peter aw, hihte siangtho hi, ne in a ci a leh, ken ganhing a sial ne ngei keng hi mawk ahi ve. Pasian in siang a cihte nang bang hang a nina ngaihsun na hiam? Minam kim adingin ah Jesu si khin ta hi. Tua ka Israel minam cihna nusia in ci ahi ve. Pasian hilh mawk ahi ve. Aman zong khiatna theih lo. Tua a muh pen a lungngaingai, lungngaingai. A lak Pasian mah in hilh mawk ahi ve. Kha Siangtho in a khiatna hilh. Nang hong sam dingin ah kong sawl hi. Lunghiang lo taka zui in hi mawk ahi. Minam dangte kiang kisawl ta ahi ve. Vantung kongkhak tawhta a kipiak pen kizangsak ding hi ta tua munah. Roma minamte kiangah pai ta ahi ve. Jesu thu a gen a leh Kha Siangtho kibua kamtuam ngah hi mawk hi guai. Vantung kongkhak tawhtang a piak khit tak ciang Pasian in a zatna mun dingte a puak ahi ve. Aman Pasian a upna tawh zui in pai la ding, Kha Siangtho sawl bangbang gen la ding, min hamphatna ngah mawk ahi ve. Ka meltheih sia pawlkhat in ah ka khamangthang mat kum, tua kum a tua zah, tua kum a tua zah, ka tuiphum tua kum a tua zah ci sai in na lala khat ve. Kei zong neh phei. Sia, hihte sai in na laklak pen ken kong deihsak a maw, la kei aw ka ci. Bang hang maw ci. David in a maw, mi bangzah uk ka hiam ci a simsak a le vaisah mahmah hi ka ci. Pasian in hong ciaptehsak ding tua man hi lel hi ka ci. A zenzen a nang hi na ciapteh khempeuh pen na piangthak lo khong na om kha le nang a ding nuam het lo ding hi ka ci. Khamangthang man dinga Pasian in sawltakte zang lel ahi ve. Sawltakte mat hi lo. Pasian in ah sawltakte sungah Jesu koih in ah Jesu tungtawn panin ah a mat hi, siang gen mahmah le. Sawltakte in Jesu hong um ahi ve. Hong up tak ciangah Jesu hong nei. A neih Jesu hanga Pasian in sawltakte zang ahi ve maw? A neih Jesu hanga a kizang bek ahi leh a neih Jesu i mat ahi ve. Sawltakte mat hi lo. Ahi hanga mihing lam pana sawltakte mat tawh kibang hi. Tua ciang khamangthang i mat khawng ciang maw, amau teci hong pang nop a le pangsak ding, a pan nop kei a na taka sawl lo ding. Pasian nasepna taktak kuamah in dal zo lo. Jesu leitung hong pai laitaka na a sep tak cianga teci pang nuama mi phul ahi ve. Ei mite teci pang ding kihanthawn a na taka kisawl. Lai Siangtho tawh kibat loh dan maw? Kham lam banga khusei om le teci pan dan ding hilh hi mawk ahi ve a man ni pen. Ken Jesu ka neih tak cianga teci pang lo a om thei lo. Teci i cih pen i tungah Pasian in na hong sep i theih i muh teng genkhia tua hi. A damte in i damna thu genkhia. Pasian hong lawng a le hong lawngna thu genkhia tua hi lo maw? Tua i tungah piang lopi a tung lo pen va gen cih pen ahi thei ngiat lo. Leitungah ka mangngilh theih vet loh pen Jesu tawh ka kimuh ni, Jesu ka neih ni tua mangngilh thei keng. Teci pang leng ka pianthak dan ka mitkha suak den. Vangamah ka tun dongah tua ka pianthakna thu Pasian kiangah gen ding a ci lai ka hi. Na sia lua hi ve. Vangam tun nang hi mawk hi ve. Kei nidang pen a piasi mahmah nuntakna khat ka hi ve. Hih na pawlpi ah ka lawmte khat om in a, Sia Cin Pia cih khat maw? Music lam tawh kisai. Ko sang kah khawm ka hi ve amah tawh. Amah bel tua zah a piak piat kei. Ko bel piat cih taka piat kai ve uh. Amah bel piat khol lo. Amah bel hong tel mahmah ding ahi ve. Ka kithuahpih pawlkhat in ka pianthak pen lamdang hong sa, pawlkhat pen hong sin, hong um lo. Ka pianthak cil bang gamdang a om ka lawmte in hong hawh in ci, ka va hawh leh zulim vive na koih. Hong pia hi ve. Kha Siangtho pen nak pil mahmah, pil cih a pil hi vo. Kha Siangtho ci ci zui ziau le a kipil hi ziau. Solomon pilna pen koi teng pan kingah hiam cih leh, Jesu i up tak ciang Kha Siangtho kingah. Kha Siangtho cihcih pen Jesu i upna tawh zui ziau leng aman hong pilsak zia. Solomon pilna pen hehpihna hang kingah hi tua hun pan. Halleluiah. Ka lawmte in a hai hong pia in a, koih, zu hong sung nung ei, na dawn oh, hong ci hi ve. A lim vive hi ve maw. Pianthak ma khawng taih ngei lo, taih nuam lo teng hi la. I pianthak tak ciang hong taih ei ve. Satan va ci leng la lem lo ding. Aw, kei Satan in hong zet ei maw, cih ding sua dang om lo. Amau hi kei hi. Kha Siangtho in bang hopih hiam cih leh, na hai tawh dawh inla, na pangah koih ziau inla, hong muh loh tak ciangah kongah tawmtawm a bua hong ci zia. Tua bang hilh hi Kha Siangtho hi. Kei zong ka hai tawh dawh in ah ka kiang koih. Kiho in a damdam a, panem pau pan buabua pen bei hi ziau. Man hi ziau le lai. Kei piangthak ing hi khong nong piak uh, ka pianthak lam theih loh mah va ci le bang piang ding hi a tua. Vaisa lo ding hi maw kai ve maw. Kipiangthaksak tak ciang nang bek Pasian thu maw hi pah maw kai ve maw. I lawm teng tawh bang ci ding, kitot kul ahi ve. Kha Siangtho ci zui ziau leng bang ci. Senpi mahmah hi ei guai. Kha Siangtho pen pil mahmah. Naupang tawh kimuh ciang naupang dan a hong hopihsak lel. Ulian tawh kimuh ciang ulian a hong omsak. Gualnuam tawh kimuh ciang gualnuamsak. Hi ziau lel Kha Siangtho pen pil mahmah. Ahi hanga Pasian tawh kigamna nading, Pasian deih loh cih lam tawh pen hong paipih ngei lo. Hi leu le. Kha Siangtho cihcih zui vo. Hampha ngiat nu ci. Ken ka pianthak a kipan tuni ciang Kha Siangtho makaihna bek Jesu ka upna tawh Lai Siangtho tawh zui hi ngei. Bang hanga zui? Jesu um ka hih cianga. Ka up Jesu in ka neih Kha Siangtho tungtawn pana kei hong hopih ciatciat. Topa hong hopih in, hong hopih in, Kha Siangtho in lam hong lak khin. Topa hong hopih in, hong hopih in, hong lak khin ve. Jesu i neihna hanga ei pen Pasian in hong ompih ahi maw? Tua pen tel mahmah ding kisam. Jesu na neih ni a kipan nang pen Pasian in hong ompih. En tua tel lo. Topa hong ompih in. Thu ngenngen. Kha Siangtho aw kei hong ompih in. Hong ompih in. Aman nang tungah bang deih tua kan ding hi zaw ahi ve. Pasian Kha Siangtho a nei nai lote in ngen ding. A nei khinsatte in Kha Siangtho in kei tungah bang deih hiam, tua hi a i buai ding. Kha Siangtho nei khinsate bang tawh buai ding? Kha Siangtho in kei tungah bang deih, tua tawh buai ding. Kha Siangtho nei nai lote in ah Kha Siangtho ken koici ngah theih ding, tua tawh buai ding. Tua pen i nuntakna ah i kitel mahmah kei le maw, i gualzawh zah ding kigualzo thei lo. David in ah, kei pen Pasian in hong ompih hi ci nak tel lua. Aman Pasian ompihna ngenngen lo. Topa kei tungah bang deih na hiam? A kalsuan dan ding Pasian dong. Pasian hong thukim mong thukimpih lo, amah tua bek tawh buai. Israel mi sungah Mosi banga Pasian mizat om lo ci ngiat Lai Siangtho in. Mosi in ah Egypt gamah a pilna a sin khempeuh tawh Pasian na a sepna mu kei nu ci Lai Siangtho sung. Tua leh bang hanga Mosi omna kimah Pasian kilang hi ding hi a, ngaihsun leu cin. Bang hang kilang hi ding? Mosi pen Egypt gam pana khangkhia, muaisa tai ve, a tawm a gen le. Milim biakna sung pana khangkhia. A nungta Pasian thu a zak nang thu om lo, a pu a pa Pasian thu a zak nang long om lo. Om ngiat lo. Hi ciat le. A ianga Pasian pen Mosi omna kimah kilang mawk ahi ve, meikuangpi tawh. Ngaihsun leu cin. Tua le Mosi a neu lai-ah a kem kua hi dei a? A nu ahi maw? A nun kem ahi ve. A nun a pu a pa Pasian thu gen ciatciat mawk ahi Mosi kiangah. Mosi lungsim sungah tua khempeuh om ahi ve. A om lam koi bangah kithei hiam cihleh, Pasian tawh Mosi hong kimuh tak cianga, na pu na pa Pasian hing a cih tak ciang Mosi lau mawk ahi ve. Lau cih pen thei cihna hi mawk ahi ve maw? Thei cih pen aman koi teng pan thei? Egypt innkuan sung pan a theih nang lampi om ngiat lo. A nun na kem cih pen om mawk ahi ve. Tua leh Pasian pen tuhun tak cianga koi dan a na hong sem Pasian in ah? Kha Siangtho Pasian in ah koi dan a na sem? Kha Siangtho in koi dan a na sem? Jesu bek tawh hong kamciam ve maw Pasian in? Na tate na innkuan sungah Jesu thu a kigengen nak leh tua munah Kha Siangtho hong pai na hong sem in ci. Mosi lungtang sungah a pu a pa Pasian om mawk ahih tak cianga Pasian kilang hi ei guai. Jesu thu na zakzak nak leh Jesu bek tawh Pasian in na sem ding ci hong kamciam hi ei. Jesu hang bek tawh Pasian hong huh ding ci hong kamciam hi ei. A dang lampi om ngiat lo. Na up Jesu mun pia inla na nuntakna a pian a ki-ap aw Pasian kiangah. Vantung le leitung sanga manpha hong sa zaw hong it zaw Pasian kiang tu bang ki-ap lecin, bang hanga aman a manpha hong bawl lo ding? A thupi a bang hong bawl lo ding? Bang hong khel lo ding? Na tan zawh loh om a le maw, na thatang tawh hanciam vet kei aw. Gamdangah nupi pawlkhat a inn uh Topa in hong sawl va pai. Thu ka nget khop uh ciangah Pasian hong hopih. Hihte in laza muam ci. Amau lam gen vet lo. No laza muam maw ka ci a leh nui a nupa uh a, na tang nuam uh hiam dong in hong ci Pasian in. Kei zong dong pah. Tang nuam mah ung ci. Tua leh na tang nop uh a leh khentat unla va la vo ci. A pasal pen kizo, a zi pen kizo mel lo. Va la ahi ve. A vekpi ang la lo. A vek ang la lo. Pasian in na khempeuh tel hi e. Ei khentatna hong ngak hi Pasian in. A dang hong ngak vet lo. Na khentatna, na upna zahzah tawh na khentatna Pasian tua ngak. A vekpi hong la. Topa in ah, ken ka hal sawm a leh amau kizo ahih ciang amau halsak in hong ci. A tunga pen a vek ang la lo. Topa'n om lai ci. Va la lai vo ci. Lamdang sa. Pasian in hong it mahmah, hong tel mahmah. No tang nuam tang zo lo Pasian nak hong tel lua. Na utna kal khentat inla Pasian kiang ki-ap aw. Tua zawh kal nih tak ciangah kih lian hi guai. En pen Jesu i upna tawh hanciam hi. I up Jesu mun pen in Pasian kiang ki-ap ding hi zaw. Tua leh Pasian hong lawng ding in ah, tua i zawh loh, i hanciamciam a i zawh lohte pen zo ding, Pasian hong lawng ding. Aman bang tawh hong lawng ding? Jesu gualzawhna tawh hong lawng ding, zo ding hi pan. I hanciam a leh maw, kisuk semsem, kisia semsem i nuntakna. Hanciam vet lo ding. Topa kei hong lawng in. Singlamteh tunga Jesu gualzawhna kei a dinga nong sepsakte kei hong pia in, ken deih ing, kei ut ing, hong guan in. Deihna tak tawh ki-ap aw. Kei zong hih ciang ka tunna khentatna pan hi. Topa'n hong sap hun, hong nawk hun khat om. Tua laitaka khentat a i paina kal leh Topa'n i tungah na sem. Hong nawk hun om ai maw? Hong sap hun om ai maw? Hong sam den lo, hong nawk den lo. Tua a hun khat pen koi bang kitel hiam cih leh Pasian lam kilawp, Pasian lam kilunggulh mahmah, Pasian kizuan nuam mahmah. Tua pen Pasian nang hong sap hun ahi ve, hong nawk hun laitak ahi ve. Tua hun tak ciangah a piat a ki-ap aw Pasian kiangah. Pasian na phat ciang, na ki-ap ciang, thu na nget tak ciang, na mai na nung na vei na tak tawh buai vet lo ding. Biakinn ah ka pai pen kei Pasian tawh kimu dinga pai. Pasian in kei tungah na hong sem ding, tua tawh ki-ap aw. Ken ka nuntakna tuni ciang thu ka nget tak ciang Pasian hopihna ka zak kei khawl lo. Thungen cih pen Pasian tawh meeting thei ahi ve, kiho ahi ve. I Pasian nungta hi ven, a si hi lo. Nungta hi tak ciang amah pau thei. Ei hopihna aman za, aman ei hong hopih en zong za ding. Halleluiah. Pasian hopihna za ci hong lamdang na sak a leh nang a lamdang. Jesu i neihna hanga Pasian hopihna kiza ei hang hi lo. Tua hi ei guai. Ei hang hi hi leh i ngah nang lampi om vet lo. Pasian pen a lian mahmah Pasian, a siangtho mahmah Pasian, a thuman mahmah Pasian, a citak mahmah Pasian. I zak theih nang lampi om ngiat lo. Jesu in i mawhna beisak. Tua i up tak ciang, i up Jesu i lungsim sung mun i piak ciangah aman a tapa Jesu kha hong guan. Jesu in Pasian aw a zak dana, Jesu i neih tak ciang en zong a za thei bek. Tua ciangah Pasian hopihna za cih na zak ciangah lamdang na sak a leh nang a lamdang hi zaw. Ei hoihna hang, ei dikna hang a kiza hi vet lo. Khatvei thu ka ngetnget a ka khan ah Pasian hong pai. Vanglian lua hi lel amah bel. Ka lungnop dan pen hih ci le ci om lo. A mel ka muh cil ni hi pah le. Tua ka muh nang baih lo. Thumvei thu hong ngensak. Ihmu suak mahmah hong phong ei ve. Zingsang nai 1 pan nai 3 kikal hi inteh. Khedang ging khat ka lup nang lut ahi ve. Ka ihmu suak lua la en zo lo. Ka liang hong len in hong lok, tho inla thu ngen in. Ihmu suak pipi a tho in thu ngen. Ihmu veve. Hong pai leuleu, hong lok leuleu, tho inla thu ngen in ci. Nih vei. Thum veina tak ciang hong lawng, tua ciang teiset. Thu ka ngen ngen, ka ngen ngen, thakhat thu a ka mai Pasian hong ding. Mah pen sang peuhmah, puantual kangsi. Puansan hi a vial, a samsau, mukmul tawmtawm nei. A mai pen hiuhiau, zawl hiuhiau. A mit pen hing silsel. Lopa hing maw, tua dan tawh kibang hing silsel. Amah ka muh ciang pen ka lungnop cihtak a nuam hi mai. Kha Siangtho tawh kidim semsem hi leh. Lamdang lua. Tua munah Pasian thu tampi tak hong gen. Khatvei ta leuleu. Zan khang lo in a ka gil nak kial lua. Mami thok nih khuan ne ding lian a om. An nekna sabuai a tu ne ding lian a kawm a le vantung mana thakhat thu a Pasian fuksa hong kum in ka gei hong tu. A mu lo ta ding bel a haina tawh kibang ahi ve. Mu kai cia ken hopihpih. Ka tuah hamsatna teng gen hi ta. Topa, nang deihna kong zuih mana hih teng tuak ing, hih dan, hih dan teng tuak. Tin pia hi ta. Gen, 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 ka gen ding teng ka man tak ciang amah fiusa vantung pai zia. Ka gilkial lam phawk nawn lo, ka nek ding mami nin bung a bua. Tua hi. Nang bang ciang Pasian lunggulh, bang ciang Pasian lawn ding ut, bang ciang Pasian kiangah zuan nuam? Nang i zuat nop zahzah, lunggulh zahzah Topan nang tawh nang sem in ci. Bang hangah mi pawlkhat Topan lawng, aman lunggulh mawk hi ven. Bang hangah mi pawlkhat lawng thei lo, deih nai lo ei tak ciangah. Topa Jesu leitung pai laitaka dam ding a utte damsak ahi maw? Na napi in a dam ding a ut lote damsak se lo man. A damsak ding a hong pai hi napi in a. Gupna pia ding a hong pai in a, gupna deihte bek pia in a deih lote pia tuan lo hi. Vangam i cih pen aana taka Pasian hong kaihna mu leu. A utte a kai hi zaw ahi ve. Halleluiah. A utte a damsak Pasian hi guai. Pasian pen thuman mahmah, ei thukim lo a ei tungah na lo nguah sem lo a man. Bang zahtak na um zongah nang na ut kei na hong sem ken ci. Bang zahtak Jesu um a na muang zongah na ut kei le nang tungah lo nguah Pasian na hong sem lo ding. Tua le Pasian pen Kha ci leng maw? Tua le Kha Siangtho i cih pen Pasian hi pai ve. Kha Siangtho hong pai cih pen Pasian hong pai. Kha Siangtho na sem cih pen Pasian na sem. Bang hangah Pasian na sem? Jesu sisan hangah na sem. Jesu hangah na sem. Kuate tung sem? A deihte tungah sem. A deih lote kheng hi mawk ahi ve. Kha Siangtho hong pai cihna kha le Pasian hong pai a cihna hi pai. Kha Siangtho na sem i cih ciangah Pasian na sem cihna hi pai. Abraham kiangah Pasian pai, Mosi kiangah pai. I Pasian pen Kha ahi hi ci. Kha Siangtho i cih pen Pasian hi ei guai. Suang panin a bang phulkhia hiam cih leh tui phulkhia. Tua suang pen Jesu. Tua tui pen Kha Siangtho. Jesu hangah bang kingah ding? Kha Siangtho kingah ding. Tua tui a dawn tak ciangah thanemte thahat hi ei guai. I thubulphuh pen tu kuma suang tungah na dimna, na dingna ka leh hong nawk zo lo ding hi mawk ahi ve maw? Jesu na upna tawh Kha Siangtho na neihna ka leh, Kha Siangtho cihcih na zuihna ka leh hong nawk zo ken ci Satan in. Tua na neih Kha Siangtho pen Jesu sihna pan a thokiksak Kha Siangtho. Satan lau pen Jesu thawhkikna hi mawk ahih cianga. Halleluiah. Tua hi, Kha Siangtho aw, Jesu san tungtawnin kei tung na hong sem in. Kha Siangtho aw, Jesu liamma hang kei hong damsak in. Kha Siangtho aw, singlamteh tungah Jesu ka mawhna a beisakna gualzawhna kei hong pia in. Deih ing, hong muak ing ci ngiat aw, ki-ap aw. Kha Siangtho i lampi pen bang hiam cih leh Jesu sisan hi. Kha Siangtho i lampi pen Jesu sisan. Kha Siangtho i lampi pen Jesu gualzawhna. Kha Siangtho na sep ciangah Jesu gualzawhna bek tawh hong sem ding. A dang bata tawh hong sem ngiat lo ding. A dang lampi tawh hong sem ngiat lo ding. Jesu i gualzawhna bek tawh nang tungah na hong sem ding. Tua leh tua lampi pen nang sungah om leh nang tungah na hong sem ding mawk ahi ve. Halleluiah. A dang lampi peuhmah i lungsim sung mun pia lo ding. Jesu in nang a ding bangte hong sepsak, tua bek mun pia aw. Utna tak tawh kipha lo, hong lawng in ci. Kha Siangtho in hong lawn tak ciangah khatvei ciang i ci hing mang thei, i ci sa mang thei, kiling mang thei, i ci zaw mang thei in kipuk thei. Kha Siangtho na hong sep tak ciangah Daniel zong Pasian khan khauhtak a tuam tak ciang a ci zawh in lei ah kisatna hi ve. Tua khit tak ciangah vision mu ziahziah mawk ahi ve. Kha Siangtho tawh kidim tak ciang maw, Pasian thu tawh kisai pen Pasian kha tawh na kidim tak ciang mu pan ding. Ezekiel zong Pasian kha tawh kidim ahih tak ciangah Pasian hopihnate ngah ziahziah, mu ziahziah thei pan. Jesu hangah Kha Siangtho tawh na kidim mah leh Jesu thu khempeuh mu ziahziah ding. Jesu hangah na ngah ding hamphatnate ngah ziahziah ding, hong tung thei ziahziah ding hi pan. Jesu in leitung mi khempeuh hong gumkhia khin. Ama tangin a Huhpa Kha Siangtho hong sawl. Tua Huhpa Kha Siangtho in Jesu thu bek a mang, a dang mang lo. Tua ciangah Jesu na upna tawh tua Kha Siangtho na muak lecin, a um lo ta ding, a sang zo nai lo ta ding pen haina le naupang vai mahmah Kha Siangtho thu pen. Topa Jesu in a sawltakte kiang naupang na bang un ci. Tua le vangam lut nuteh ci. Na pil veve vua le hamsa ding cih nai zio. Hai om photphot leng kipil hi. I hai om zong a kihai hi lo. I hamphatna hi mawk ahi ve maw? Tua hi mawk hi guai. I pil veva tak ciangah Kha Siangtho na sem thei ngiat lo. Tua le bang hanga thukham hilhsiate, Farisaite, Jesu in bang hang zang thei lo? Lai Siangtho theih cit a thei ahi ve maw? Lai Siangtho a kemte hi lai. A zat a zang thei lo mawk e Jesu in. A khuak uh awng lo. Tua ciangah a hai dan a om photphot leng pen kihampha hi ve. Ei, a hai hi lo maw, a hai dan a om ding. Sawltakte a khuak uh awng ahi ve. Peter bang a nasep bang hiam cih leh nga beng ahi maw? Tuni zong tuni ne hi mawk ahi ve. A up Jesu hong neih tak ciangah Jesu thu gen ziahziah. Siampite lamdang sa lua, mi mawkmawk ahih lam na thei. A ngaihsutsut ciangah Jesu tawh kikhawl ahih lam thei ci mawk ahi ve. Jesu i neih tak ciangah Jesu tawh kikhawl thei pan. Na innvengnu tawh kiteng nai lo in a pa tawh kikhawlkhawl cih khawng om ngei lo. Na innvengnu tawh na kiten tak ciangah a pa pen na sung pai ciangah kikhawl hi ta na hi ve maw? Jesu na neih tak ciangah Pasian tawh kikhawl thei pan ding. Sawltakte pen Jesu tawh kikhawl ahih tak ciangah bangci lamdang kisa, ai amau lah mi mawkmawk. Amau pen nga lam pen bengsiam mahmah. Ahi hangah man lo ahi ve. Pilna siamna khawng tawh Jesu kingah thei lo, kinei thei lo. Pilna siamna tawh Pasian hong zang hi lo. I up Jesu mun pia ding hong cih bangbang i zuih pen mihai batna hi. Jesu i zumpih ngamna hi, i daipih ngamna hi, i sihpih ngamna hi tua. Amah singlamteh tua a ding si khin ta. Hong sawl ciangciang en bang hanga zui ngam lo ding, bang gen ngam lo ding tua ciangciang. Um mahmah hi ve ha. Ko bang ka inn uh ah ka thunget dan lai nih om. Kan kuampihte in ah pa tapa bawlin thu ngen. Ken ka lungsim Pasian pen Jesu min tawh siansuah in, Jesu min tawh an ne. Ken Lai Siangtho dan zui, alsia kawm hanga, alsia ka kikhop hang. Ken Lai Siangtho dan zui. Lai Siangtho sung om lo limlim zui lo. Bang hang? Pasian um ka hih cianga. Jesu na up ua leh, Pasian na up ua leh Lai Siangtho cih bek zui vo. A dang zui kei vo. Kihampha hi tua. Pasian thu up cih pen maw, sup nading hi lo, hamphat nading hi. Pasian in mihing a bawl limlim a piancil en leucin, a gentheih ding, a hamsia ding a bawl ngiat lo ahi ve. Mawhna hanga tua khempeuh a kingah hi. Hamsatna, gentheihna. Adam nihna Jesu in Eden huan ang lutpih kik ta hi ve. Halleluiah. Jesu na neih tak ciang nang pen Eden huan sungah tung kik hi ta ci. 2011 a kipan tuni ciang Pasian cihcih bang kalsuan, hong sawlsawl na pai. Tun Kawlgam ah Pasian na ka sep zawh kum 5 pha ta. Mi US ut ko hong ciah. No US om din Pasian na gam ah ciah na ka na sem ing ci hong sawl in a kizo ding bel um khol keng. Kei bang tawlkhat ka kipat cil hong kihai muh ahi ve. Pasian sawlna hang nong hai muh a le hong phamawh kei, kei na hai keng ei hi zia. Tua hi lel ahi ve. Pawlkhat in na passport hong zangsak ve ci, nang thung ken nuam maw? Ut cihtaka ut ahi ve. Kei bel Pasian thupha tawh cim cihta cimta US gam kum 10 val om ka hih cianga. Lei mah kisik, an mah kine. Kina kisi ai maw? Vangam hi ven lo. Kawlgam khong kumpino vive. Na sem mel lo duhduh nene le. Gamdang va pai ve vua. Na na sem kei leh an ngawl ding hi sia. Thadah limlim pai kei vua. Ngah ngiat lo. Kawlgam khong nak nop lua. Kawlpi bang man nop. Davala nop hi zia. Innkuan ah kuamah zong nasep om lo, an ngawl ngiat lo hi la, duhduh ne hi zia. A sum koi teng pan pai kithei lo. Lamdang mahmah. Kei bang tuni ciang kha sum sang lo, Pasian hong sik hi lel lo maw. Hong sik ai maw. Leitung na ka sep lai sanga ka kha sum tamzaw tun Pasian hong piak. Pasian in sum le pai tawh patausak kingkeng lo. Tua hi lel. Ei a piangthakte, ei a Pasian nasemte giau tautau, giau tautau. Tadawngsa dekdek. I Pasian la hau mahmah. Ei nasemte la zawng kei. Hi thei lo ahi ve. Adam le Eva in mawhna a bawl ma genthei cihna Lai Siangtho na mual ang lak leu cin. Mawhna hong neih tak ciang gentheih hong kipan ta hi ve. Tua mawhna Jesu in beisak ta hi ve. I neih Jesu cihcih zui le hang bang hang Pasian in ei zatkhop ciangciang bang hang tavuan hong la lo ding. Hong hausak veva kei zong tavuan hong la in ci. Hong muan a le bang hausak in ci, Abraham te dan a, Solomon te dan a hausak in ci. Hong muan kei le bel hong muanna tantan a bel hong pia ding ahi ve. Ko bang hia Yangon gospel kong pai uh tengza zang hi ziau le, kong cia sia ding tengza hi ziau. Tua sisin ziau le. Tua hi lel lo maw. I Pasian hau mah. Malaysia Topa sawlna tawh thum vei pai, khat vei ka pai uh ciangah a tawm pen tengza nih a bei. A tawm pen ahi maw. A tam pen tengza li kim bei. Pasian hong sawl le ciang hong sawl, Pasian hong sil. Tua hi lel lo maw. Ken Topa nang nong sawl, ko lah Philip dan a leng thei nai lo. Ken Pasian Topa hopih e. Ko Philip dan a hong lengsak nai lo na hih tak ciang ka tuan nading uh vanleng kisam. Kimawk tuang thei lo ahih tak ciang Topa telteh sum kisam. Hi ziau le. Nong piak a le nong sawlna pai ding, nong piak kei, kei pai lo ding. Bang hang khe tawh tun theihna hi lo. Tua hi ziau lel lo maw, Pasian sawlna. Hong sawl le ciang Pasian hong sik lel ahi ve. Inn ah hong kipuak, hong kihopih, theih ngei tawh, theih ngei lo tawh. Pawlkhat bang ihmu thei lo, an ne zo lo. Tua khit ciang ihmu thei, an ne zo. Hi mawk. Nuam mahmah lel hi, i neih Jesu cihcih zuizui lel leng maw. Senpi mahmah lel. Tua hi lel hi guai. Hauhna cih pen i neih Jesu sung om phitphet. Na zuihna ka la hau ding hi zia. Pasian zat ding i cih pen i neih Jesu sungah om phitphet. Na zuihna ka la hong zang ding hi zia. Thumanna, cihtakna, siangthona pen na neih Jesu in nei, na zuihzuihna ka la ngah toto ding hi zia. Ei hanga pa na, pa lo, i neih Jesu tungtawn pan a kingah. Halleluiah. Zawnna khempeuh Jesu in thuak khin ta. Na neih Jesu cihcih zuih lecin Pasian hauhna pen Jesu tungtawn pan a nang luah ding hi mawk na hi ve. Tua hi lo maw? Pasian ukna le Pasian deihna tawh buai un, na kisap uh thei hong pia ding hi. Bang hang pia lo? I buaina lai khat cihna hi ve. Hih lai hi lo, hua lai. Pasian na i sep a sem taktak vo, a semte. Hong vak in ci. Ken a sem taktak e. Tua hi, sem taktak ding hong vak ding. Pasian na sem ta dawngsa dan khawm cih pen ut ngiat lo. Ka Pasian nasep khawl ding a ci lian kei a. Piatta mahmah kul ahi ve maw. I pianthak ma zong piatta hi ve a. I pianthak hi ciangah davala piatta zaw kul ahi ve. Ken um mahmah ka cihte bel Pasian cihcih a zui ziauziaute um mahmah sa ka hi ve. Pawlkhat i um mahmah na zui ngam lo, um nai kei ci. Tua hi. Abraham i um ahih ciang bang ci, zui suk lel ahi ve. Koi a pai ding ci zong kigen lo, zui suk hi lo. Paikhia photphot hi lel ahi ve. Nambat khatna zuih tak ciang nambat nihna kilak. Ei a pen nambat khatna zui nai lo, nambat 10 ciang kigen le ut phot. Tua zong ngaihsun lai. Tua hi lo maw? Tun hih pawlpi ah Topa in hong sawl, bang gen ding kei hong thei se lo. Hong sawl pai in a hun tun ciang kisamte hong gensak ning hi lel ahi ve. Hih hong dingin hong sawlte hong gengen hi lo kai. No nuntakna tawh kituak ding ahi, bang hang Pasian in a kisamsa ahih ciang. Pasian in hong it tak ciang i kisap hong hilh ahi ve. Hong it tak ciang i tot ding lampi hong hilh ahi ve. Hong it tak ciang aman hong puah ahi ve. Ko pawl i thugen pen phatna tam khol lo. Pahtawina tam khol lo. Amah Pasian in a phat ding pawlkhat koih in, a pahtawi ding pawlkhat in koih in, ko pawl pen tangkhat ui pia ding a hong koih ahi ve. A ianga na dawndawn na cu khum ding hi ei. Bang hiam cih leh no a ding pen a sia khat zong om ngiat lo ahih tak ciang i kikup uh ve. Khantoh nading vive. Kei koici kalsuan ding cih i lampi ding i muh nading vive hi mawk ahi ve. Topan kei tung bang deih cih i theih nading vive hi mawk ahi ve. Lungdamna thu mun khat ah ka gen a leh Pasian in hih kei kiang gen nawn kei, amau za khin ta, nang sang siam zaw inteh ci. A kisap pen kha thu hi, kha thu gen in hong ci zia. Sawltakte hun lai-ah lungdamna thu kiza nai lo ciang lungdamna thu gensak. Lungdamna thu a kizak khitna a kisap uh Pasian hong gensak. Kha lam tawh kisai a theih khit a leh a kisap uh a dang hong gensak. Pilna, theihna, ngimna tawh Pasian na kisem thei lo. Pasian hong sawlna munah amau a dingah bang kisamsa tua hi e, i gen ding. Tua pen amau a dingah vitamin hi ahi ve. Thahatna ahi ve. Pasian tawh kinaina ahi ve. Hamphatna ngah ahi ve tua. Ei a pen Pasian na sem ciang lungdamna thu vive sut a sut mawk. Sawltak Paul Kha Siangtho in lungdamna thu a gensakna om ei. Jesu nei khinsate koi banga nungta ding cih a hilhsakna om ei. Ei dan a kihaibawl pawlpawl a totsakna om ei maw? Tua hi mawk ahi ve. Tua leh Pasian bang hang tua na paipih? Aman a tate it, leitung mite hong it mawk ahih tak cianga i picin ding deih, Satan khemna i zawh ngiat ding, i kikep ding aman deih hi mawk ahi ve. Topa, na deih banga kei tung na hong sem in. Tua pen thupi mahmah hi. Kei bang hun ka zat ding cianga, ka kiap tak cianga Pasian hong zang bek ahi ve. A nasem dinga hong saphak maw, i kiap kei hong zang vet lo. I kiap a le bek hong zang ahi maw? Aana taka hong zang Pasian hi lo. Ei hanga zong zang hi lo. I neih Jesu tungtawn panin ah hong sam, a nasemte hong zat nopna hong telsak, tetti tawh hong paipih. Aman hong hopih i ki-ap dan ding, upna tawh kizawhna tawh ei ki-ap in, tua tungtawn man Topan hong kalsuanpih. Tua hi. Tua ciangah Pasian na i sep tak ciangah pen, aw, Jesu ka neihna hang bek a Topan kei a nasem dingah hong deih in ah hong zang ahi ve maw? Tua pen mangngilh kei lehang Topa Kha Siangtho i tungah nuamsa hi. Kha Siangtho na tungah nuam a sak nak leh mi in zong nuamsa ding ahi ve. Kha Siangtho omna munah lungnop suahtakna om hi. Ei om tak ciangah mi kihen semsem ahi a le bel i tungah tuang khat penpen a kang hi lo hi photphot. Tua hi mawk ahi ve. Kiniamkhiatna i cih pen i hihna bangbanga Pasian kiangah zuan ding. Siahdongpa dana kipulak khe ding, gen khe ding, huhna ngen ding. Tua hi a kiniamkhiatna i cih. Nang na nuntakna kiphatsakna na nei a leh na zawh kei leh piahtana vet lo, Pasian zuan o. Topa, hih kiphatsakna ken deih keng, hong hephiatsak in. Kiliatsakna, kei cihcihna om om a leh Topa, hihte deih lo hi teh, kei hong it teh, a hiangah deih lo hi teh, hih pen ken zong deih keng, hong hephiatsak in. Nong itna tawh ngen o. Hong hephiatsak in ci. Pasian pen a manpha hong bawl Pasian, a thupi hong bawl Pasian, a manpha hong zang ding Pasian, thupha hong pia ding Pasian, hong lamto ding Pasian hi. A mawkmawk Pasian hi lo, i Pasian pen it cihtakah hong it Pasian hi. Bangzah tan na nungtolh zongah zuan o, hong letkha in ci, hong sang in ci, a manpha hong bawl in ci. Kei zong ahi cipi a zuan suk hi ngei. Tua ka zuat ni maw, am pilpial a zuan hi hong siang gen le. Hong letkha na hi maw Pasian in. Zukhamsa a zuan hi ngei pulpit ah. Ka hihna bangmah kei paisuk hi lo, khentat paisuk hi lo. A mai ka tun tak ciang a na sem ziahziah hi lo. Ka ngaihsutna, ka utna, ka muhdanna khempeuh a thak suak hi. Lai Siangtho in mi khatpeuh Khrist tawh kibawl tak ciangah mi thak suak hi ci. Tua mi thak hong suaksak pen Jesu. Jesu hong lut photphot le mi thak kisuak thei pah. Tua ciang na zakzak uh Jesu thu, na up Jesu. Tuni nangma nuntakna mun pia o, kilawngsak o. Tua Kha Siangtho pen lau kei o, Pasian hi e. Lai Siangtho in Pasian pen Kha ahi hi ci hi e. Tua Kha Siangtho in ah Jesu gualzawhna hong pia dinga nang kiang pai ding, hong lawng ding hi e. Launa hong om vet lo. Kei upna, kei doctrine, kei pomdan tawh kibang kei. Lai Siangtho tawh kibatna kal amen ci o, hampha ni ci e guai. Sum ngiat lo ding. Hamsia ka sak mahmah, Jesu min Kha Siangtho a deih lote hamsia mahmah. Jesu min Kha Siangtho a leh panpan a gensiate pen hamsia mahmah. Bang hang? Sihna pan Jesu a thosak pen Kha Siangtho hi maw ka hih cianga, lungdamna thu a genna a sawl pen Kha Siangtho hi lo maw? Pasian hehpihna puak kawikawi pen Kha Siangtho hi lo maw? A dang hi lopi. Jesu i up tak ciang i ngah ding Kha Siangtho. Tua Kha Siangtho Jesu gualzawhna hong pia ding hi lo maw? Tua ciang bang hang en sang zo lo ding Jesu i upna tawh? Pasian i upna tawh bang hang letkhan zo lo ding? Bang hang a mun pia lo ding? Bang hang sa kilawngsak lo ding? Tua ciang Kha Siangtho pen a full a sang ding kisam hi. Kha Siangtho omna pawlpi a kikhop tak ciang kisuakta in kihampha. Kha Siangtho pen mun nakpi tak pia vo. Up ciang belek oh phot ding. Kha Siangtho mun piakna lam liva sik ding. Pasian in a maw bang gen hiam cih leh, Jesu pen a upna zau in a Kha Siangtho kilawngsak hen ci. Jesu na upna zau a Kha Siangtho kilawngsak vo. Jesu na upna zau a Kha Siangtho mun pia aw. Tua le tua na upna dan na nuntakna hong piang in ci. Hih tengah Kha Siangtho om ding. Amah i kilawnsak a leh amah pen sihna zo a a thokik, Satan thuneihna khempeuh zo a a thokik hi mawk ahi ve. Tua leh aman hong lawng leh bang tawh hong lawng ding? Amah i zawhna vive tawh hong lawng leh ciang nang pen mi manpha na suah loh a phamawh hi. Na kilamdang loh a phamawh hi. Tua ciang Lai Siangtho sungah Kha Siangtho lawnna a ngahte kilamdang setset, mi manpha suak setset. Sinai mualah Mosi tawh Pasian hong kimuh tak cianga Pasian vangin tuam luai tak ciang a mai nangawn Mosi tang mawk ahi ve. A kimuhpih Pasian pen kha hi mawk ahi ve. Tua kha Pasian in a tapa Jesu hong sawl hi leitungah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in tuni nang hong lawng nuam, nang hong vel nuam. Jesu liamma hanga na dam pen hong damsak pen Kha Siangtho ahi maw? A dang na sak a leh. Jesu na up tak ciang na nuntakna na hong sem cih pen Kha Siangtho en i tel loh man bek. Kha Siangtho hi ei guai. Jesu thu up theihna hong bawl zong Kha Siangtho mah hi. I telnate a thaka i tel semsem nanga thu zong nget ding kisam. Ken khatvei Kha Siangtho mu ka hi ve. Kha Siangtho pen mihing pumpi dan ahi, amah pen kang hiuheu, vang tawh kidim. Hi hiuheu hi ziau lel. Ka gei-ah hong pai lian pen lei-ah kisatna ka hi ve. Thuak zo lo ken zong. A vang khauh lua. Kha Siangtho in hong nawk ciang, hong lawn tak ciangah Pasian lam kei hat semsem. Ka ci le ka sa deihna zo semsem. Tua Kha Siangtho in hong lawn ciangah vantung thungetna lungngai lehang, tuni ka khamkhop ding an hong pia in ci. An i nek mana kinungta hi lo. Pasian in hong nungtasak ahih mana an a kine hi. Tua ciang tuni ka khamkhop ding a cih pen Pasian lawnna a gen ahi ve. Leitung an a gen masa hi lo. Tua ciang Topa lawnna na ngah nak leh tuni-a na van gik bei in ci. Satan in a thuak zawh vet loh Jesu i thawhkikna hi. Satan in a lau cita lau pen Jesu i thawhkikna hi. Satan in lelh cita lelh pen Jesu i thawhkikna hi. Jesu a thokiksak pen Kha Siangtho hi. Tua Kha Siangtho pen Jesu na upna, Jesu mun na piakna, upna le mun piakna tawh Pasian tua na ki-apna tungtawn a tua Kha Siangtho in hong lawng ding. Tua Kha Siangtho in hong lawng ciang na nuntakna kilamdanna hong om in ci. Na gei-a te in hong lawng le thei ve cin maw? Kha Siangtho in hong lawng le kithei ahi maw? Kha Siangtho in hong lawng ci gen ding a theih kei le Kha Siangtho lawng hi lo. Upmawh. Khatvei gamdangah Kawlgam pana gospel hong pai om inah, thu hong ngetsak inah, hong a na sawn ahi ve ka tal pana. Puk kei le i kianga te kiang pai lo ahih cianga puk loh phamawh. Kha Siangtho a tua dan hi lo. Puk zawh thupi masa hi lo. Aman hong lawng ding tua thupi masa penpen hi. Pukna tawh kingak ding hi lo. I lungsim amah pia ding, Jesu i upna tawh amah kilawngsak ding. Aman hong lawng peuh le i kilamdang hamphatna ngah hi ziau lel. Aman hong lawng peuh le na natna hong dam in ci. Kha Siangtho in hong lawng le maw, hong dam in ci. Na kihencipna hong bei in ci. Na lungkhamna hong bei in ci. Nopna, lungnopna na neih lohnate hong suak kik in ci. Na ma a kikhakcipte hong kihong in ci. Tua Kha Siangtho in hong lawng le. Kha Siangtho in vantung leitung a piangsak hi. Leivui tawh mihing a bawl pen Kha Siangtho a vanglian Pasian hi.